أحسن الله عليك أخي وبارك فيك ونفعنا الله بك الإسلام والمسلمين يا شيخ الكريم. وأردت أن أطرح لكم السؤال. السائل يسأل هل يصل الثواب إلى الأموات، يعني خاصة للأب والأم، يعني للوالد أو الوالدة؟ مسألة إهداء الأعمال إلى الأموات، إهداء العبادات إلى الأموات مسألة خلافية قديمة. Шейх говорит касательно именно делать ихда, то есть дарить свои вознаграждения, то есть доходит ли ат-таваб, вознаграждение или ибада, то, что человек совершает, пусть это будет қираат, аль-Куран и так далее, доходит ли это для покойника, то есть вопрос имеет разногласие, вопрос ихтиляфный именно со старины, как бы с давних пор. يعني مذهب الحنابلة يجيزون الجميع. Учение ханбалитов, то есть имам Ахмад и те, кто был за и ученые, то есть по мазхабу имам Ахмад, то есть вознаграждение доходит. Что касается учения Шафи'i, не разрешается абсолютно, то есть как бы аджр не доходит до него, таваб не доходит. А чеченцы Шафи'i. الراجع هو مذهب الشافعي إلا أننا نستثني ما دل الدليل على جوازه. Шейх говорит, самое правильное мнение это мнение шафиитов, но мы делаем исключение, то есть именно в том, где есть конкретный конкретный далил, который указывает, что именно вот этот вид, он как бы доходит до покойника. То есть и сейчас он перечислил 5 вещей, которые доходят до покойника. То есть есть нас, то есть текст имма мин аль-Куран, имма мин ас-Сунна, то есть или из Курана, или из Сунна. الدعاء. Первое это ад-дуа. الصدقة. Второе садака. الحج. Аль-Хадж. Третье. العمرة. Четвертое аль-Умра. والصيام الفرض إذا كان عليه قضاء. То есть и пятое это сиям аль-фард. То есть если человек, покойник, на нем был долг, он как бы во время поста, если он умер, и на нем обязательно пост, если он был в состоянии поста, обязательного поста и умер, то за него могут поститься. أربعة مطلقة وواحد بقيد أنه يكون عليها الصيام، يعني النافلة ما يصلح للصوم. То есть четвертое как бы абсолютно, вот 4, которые мы сказали, абсолютно садака доходит. Пятое, там есть ограничения, то есть есть тавсиль, подробно как бы ограничения. В чем? Именно обязательный пост он доходит при своих условиях, а что касается добровольного поста, то нет. شيخ الكريم سائل يسأل يعني بخصوص قراءة سورة الملك، يعني ما صحة المقولة أن من قرأ سورة الملك يعني يكون له الشفاعة يعني في القبر. نعم. الحديث صحيح. حديث достоверно, да, как бы передано в Тирмизи. آية 30 سورة 30 آية جادت عن صاحبها حتى نجت. И привел хадис, это сура 30 ая, этот хадис известно, что в суре есть 30 аятов, и они будут делать заступничество за этого человека, пока не простят ему грехи. И также пришло достоверно, что тот, кто перед сном прочитал суру Аль-Мульк, то он убережется от фитны азаб аль-кабр, то есть мучения могилы. الأخ يسأل ما هو يعني الثواب، يعني يقرأ من المصحف أم يقرأ بنفسه من صدره؟ اللي هو ثواب القراءة يشمل قراءة المصحف أو قراءة من حفظه، لكن إذا بالنسبة مثلا للعلم والعمل هذه تختلف بحسب الناس، بعضهم يعني أكثر تركيزا وفهما إذا مع المصحف، وبعضهم أكثر تركيزا مثلا مع حفظه، فقضية تختلف، لكن الأجر سواء قرأ غيبا أو. Что касается вашего вопроса, брат, то здесь как бы касательно вознаграждения мы, да, конкретно будем конкретизировать, то читаешь ты или из Корана, или читаешь как бы наизусть, то одинаковое вознаграждение, то есть. طبعا
السائل يقول مثلا لو قرأ قرآنا ما يصل ولكن لم يفهم المعنى هل له ثواب يعني؟ يصل لنفسه؟ لا لنفسه نعم. نعم. طبعا القرآن يأخذ الإنسان ثوابه حتى لو لم يفهمه. يعني الذي يقرأ القرآن يأخذ الأجر حتى لو لم يفهمه. Тот, кто читает Коран, он получает вознаграждение, даже если не понимает. هو يأخذ يعني المقصد الأول الثواب. لكنه لن يستفيد من العلم. Но здесь как бы что получается? Ты, иншаллах, свой аджр приобретешь, но знания не будет. То есть если ты не понимаешь, что нет знания, то есть не приобретаешь знания, не извлекаешь пользу знания. То есть простое чтение, ты получаешь следующее, как бы следующую пользу с этого. Это первое вознаграждение, беседа с Аллахом Субхану ва Тааля и лечение. То есть, если, конечно, с комментариями, с толкованием, то умножается знание и практическое применение. الأخ يسأل يعني بخصوص سورة الكهف، يعني في هناك حديث من قرأ سورة الكهف في ليلة الجمعة أضاءت له نور ما بين الجمعتين. ما صحة هذا الحديث يا شيخ؟ يعني هذا حديث حسنه الشيخ الألباني رحمه الله وهو إن شاء الله كذلك. Шейх Албани назвал его хорошим, то есть достоверным, то есть иншаллах считаем, что он достоверный, хороший. Мой вопрос относится к первому вопросу. Значит, читать Коран доходит ли до родителей, там, до отца или до матери? Например, Дана, если они ламаз делали, марк общего, царюш. Как это насчет них доходит ли? الأخ يسأل مثلا الوالدين ما كانوا يعني يصلى يعني كانوا تاركين الصلاة ما كانوا يصومون يعني في حياتهم، وهل مثلا لو قرأت قرآنا هل يعني يصل الثواب لهم وما شابه ذلك؟ احنا ذكرنا ان القرآن ليس من المستثنيات الخمسة، فهو إذا يريد أن يهدي لهم أعمالا يهدي واحد من الخمسة. طبعا بالنسبة لكونهم تركوا الصلاة والصيام، يعني هل يحكم عليهم بالكفر عدما؟ هذه القضية بحسب الإنسان، هل أقيمت عليه الحجة أو لم يقام عليه الحجة. والغالب أن هؤلاء يكون جهال يعني، فهو يبقى في دائرة الإسلام ما لم تقم عليه الحجة. يعني الأول بخصوص الاستثناء شيخ. أن إحنا الاستثناء أن التي تصل هي الخمسة. صح. ليس منها القرآن. ليس من القرآن. يعني القرآن والصلاة. Шейх перечислил уже, помните, когда шейх объяснял, что то, что имеет нас текст конкретно, есть далил, кат'и, окончательно далил, то, что доходит до человека, он перечислил 5 вещей, и в нем не было Корана. То есть не было, даже исключения не было, то, что там есть Коран и то, что аджр его доходит. Что касается, брат, твоего вопроса, то есть те, кто оставили намаз, теперь вопрос ихтиляфный. То есть вопрос имеет разногласие касательно хукма того, кто оставил намаз. Кто-то сказал, что это куфр. Если, конечно, мы нахкума биль куфр, если мы вынесем решение, что это является куфром, выводящим из ислама, соответственно, оно не доходит. Но и, конечно, здесь надо еще разобрать, был ли установлен для них довод об обязательности намаза. Но в большинстве своем, то, что мы видим, как бы это у них был джахль, незнание, и довод над ними не установился. То есть он склоняется к тому, что, иншаллах, они мусульмане, и, иншаллах, до них салат дойдет. Но касательно Корана, он же перечислял, нету конкретного далила о том, что вознаграждение Корана доходит до покойника. То же самое и насчет дуа, да? Нет, дуа доходит. Если он мусульман, конечно, дуа не нахасаль ибада. الأخ يسأل مثلا لا يتقن اللغة العربية، ولكن يريد أن يقرأ القرآن. مثلا لو قرأ القرآن يعني باللغة الروسية، هل له ثواب يعني؟
Ты что, Римас? Перевод Вова. Перевод, да? То есть, если ты прочитал на русском, у тебя то же самое вознаграждение. يعني يقرأ تفسير نفسه. Ты читаешь Коран лишь или تفسير лишь? перевод Коран. ترجمة القرآن يقرأ باللغة الروسية. لا الترجمة لا تعتبر قرآن. الترجمة لا تعتبر قرآن. الذي يريد فضل قراءة القرآن لابد يقرأه بحروفه. То есть перевод Корана это не Коран, то что имеется в виду. И тот, кто хочет именно слова вознаграждения, он должен читать именно арабскими буквами. عمد عليه أن يتعلم. بالمناسبة يعني تعلم الحروف العربية سهل يعني لا يأخذ أكثر من أسبوع. الحروف ليس الكلمات ومعانيها، لكن تعلم الحروف العربية سهل لا يأخذ إلا مدة بسيطة. И по случаю хотелось бы сказать вам, как бы, братья, что изучение арабских букв это не очень сложно, и даже за неделю можно выучить арабские буквы. Kur'an diyor şurada, Kur'an diyor şurada, Kur'an almış şurada. مثلا عندي هنا عشان لتر وجذر ودير شروط وعندي عندك دير شروط عن نصدر مثلا عن مستقيم عندي كراوة وران عالم ده أكليت وران ديش جواني خليت اشتعبوس والدنيا بيرجع. الشيخ الكريم الأخ يسألكم أن تحثوا الشباب مثلا يوما يقرأ القرآن يوما يترك حتى يكون عنده تشجيع في قراءة القرآن، يعني النصيحة للشباب. يعني يتعود يوميا كيف يتعود. وطبعا يعني انتم سمعتم الآيات التي تحث على قراءة القرآن وتلاوته. الذي يجعل له ورد يومي من كتاب الله سبحانه وتعالى ولو كان قليلا سيجد نفسه أولا يعني يجد بركة في الوقت، ويجد زيادة في العلم، ويجد انشراح في الصدر وثبات في مثل هذه الأماكن التي يكون فيها الفتن. فكلما كان الإنسان أكثر قراءة القرآن كان أكثر لتحصيل هذه المقاصد العظيمة. И просто брат шейх говорит, что каждый раз, когда человек читает Коран, то как бы что он больше защищен, как бы, то есть от разных фитн и так далее, то есть то есть у него как бы прибавляется стойкость, прибавляется иман, то есть если он читает, то есть это, то есть прибавляется знание и баракат во времени. Да. То есть если человек берет себе вирт, определенный вирт в день, вирт, как говорят, у нас вирт, да. Вот, одно из этих средств это брать вирт только при чтении Корана. То есть, например, человек себе обязывает себя каждый день читать, например, 2 страницы, 3 страницы, как удобно человеку. И когда человек себе обязывает себе этот вирт делать, вот тогда будет то, что сказал шейх. Барака во времени, барака и открытие груди и так далее. يعني الله سبحانه وتعالى يقول وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. قال الله كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. نثبت به فؤادك يعني ثبات على القلب. И Аллах сказал, что Он не спаслал Коран, чтобы он укрепил сердце пророка, чтобы укрепить Кораном твою грудь. الأخ يسأل بخصوص قراءة سورة ياسين في المقابر يعني يوم الخميس يعني ليلة الجمعة ليلة الخميس يعني أو الخميس. نعم عندنا في عادة قراءة ياسين في المقابر يعني. طبعا من باب الفائدة لا يصح في فضل ياسين حديث. Шейх говорит, хотелось бы сказать, что нет ни одного достоверного хадиса, чтобы конкретизировало о достоинстве сура Ясин. То есть именно Ясин как бы. كل الأحاديث حديث مثلا ياسين قلب القرآن، ياسين اقرأوا على موتاكم ياسين، كلها أحاديث ضعيفة.
Все хадисы, которые говорят, что вот те хадисы, которые мы часто слышим, да, что Ясин это сердце Корана, или читайте Ясин по умирающим людям и так далее, то все эти хадисы недостоверны. طبعا لا شك أن ياسين من القرآن لا فضل القرآن عموما لكن لا يوجد فضل خاص. То есть несомненно, что Ясин это из Корана, и он имеет как бы общий аджр, да, но нету именно конкретного, то есть если вот именно вот хадис, что вот именно по нему, то есть что именно. وبالتالي ليس هناك فضل خاص في قراءة ياسين على الموتى. И поэтому нету определенного как бы вознаграждения там или достоинства, что если человек прочитал Ясин по покойнику, что ему будет какой-то аджр. وعلى الراجح أن القرآن لا يصل إلى الموتى فلا يوجد شيء أصلا من القرآن يستفيد منه الميت إنما القرآن يستفيد منه الأحياء. И самое правильное мнение, то есть самое достоверное, это то, что Коран он не приносит как бы пользу для покойников. То есть Коран суаль сахин. الشيخ الكريم مثلا لو لا تجد معلما من أهل السنة والجماعة هل يؤخذ العلم من الأئمة المبتدعين يعني خاصة في تعليم القرآن؟ يعني في تعليم القرآن خاصة نعم يعني تأكيدا. طيب بالنسبة لتعلم العلم لا شك أن الأولى للإنسان يذهب إلى أهل العلم وأهل الاعتقاد الصحيح وأهل السنة. إذا كان لا يوجد من هؤلاء متخصصين وكان الرجل عنده يعني حصانة علمية وعقدية فلا إشكال أنه يذهب إذا رجل متخصص من غير أهل السنة ليستفيد منه علما. Шейх говорит, что несомненно, лучше, конечно, искать ученых с числа требующих знания мин ахли суннати валь джамаа, конечно, требовать у них, это бесспорно. Но если таковых не найдутся, и он крепок, как бы, хесн, то есть у него, то есть, то если же человек, которому он идет, он специалист своего дела, то есть именно по чтению Корана, и нету альтернативных путей, то шейх не видит в этом проблем. Перевод, братья, вы должны понять, что перевод иногда слово в слово не получается, смысловой перевод, и хамдулилlah, то есть поэтому... لا العلوم الشرعية بالذات. العلوم الأخرى ما في إشكال، ليس فيها خطر يعني. هذه العلوم الشرعية. Но он то, что сказал, что вы, братья, хотелось бы отметить, чтобы вы не путали, чтобы братья не путали, да, бывает такой момент, даже, например, бедачик преподает математику, да, физику, химию, а он бедачик, не пойду я к нему учиться. Нет, здесь имеется в виду именно шариатские науки. Нельзя брать от этих людей. А что касается других наук, конечно, у кафира можешь брать знания, какие проблемы. لا يخفى عليكم أيها الشيخ نحن نعيش في دار الكفر وسمعنا أن يجب أن يكون براءة من الشرك والمشركين يعني والآن أردنا نعرف يعني كيفية العلاقة بين المسلم والكافر يعني نحن مثلا أنا أتعاون مثلا مع الكافر بنية إدخاله إلى الإسلام يعني. مفهوم الولاء. طبعا ولا شك أن المسلم إذا أقام في بلاد غير مسلمة سوف يواجه مشكلة كبيرة جدا في كثير من الأحكام الشرعية منها قضية الولاء والبراء وأيضا غيرها. فإحنا دائما القاعدة العامة أن المسلم يفعل ما يستطيع. Шейх говорит, несомненно, мусульманин, который проживает в странах куфра, конечно, он сталкивается с большими проблемами, то есть вопросы дружбы и непричастности в исламе. Но у нас есть общее правило, то есть правило исключения, делай то, что ты можешь, то есть то, что тебе под силу. И он привел прекрасный аят из Корана, где Аллах Субхану ва Тааля говорит: бойтесь Аллаха в меру ваших сил. Это первое правило. القاعدة الثانية في تعامل المسلم في مثل هذه
И второе правило взаимоотношений между кафирами и мусульманином. أن يكون نيته التعاون معهم دائما نية الدعوة. И у него как бы взаимоотношение мусульманина с кафиром должно быть именно с намерением призыва, призывать его к исламу. Вот такое намерение должно быть. فيبتسم بوجهه بنية الدعوة. Да, и пусть ничего может улыбаться перед кафиром с намерением дa'ва. ويحسن التعامل معهم بنية الدعوة. И пусть улучшает свои взаимоотношения с намерением дa'ва. بل حتى ممكن يهديه هدية بنية الدعوة. И даже может дарить ему подарки с намерением дa'ва, призыва. وكان النبي عليه الصلاة والسلام يخاطب بعض الكفار أيام مكة بأجمل الأساليب، مثلا يقول أفرغت يا أبا الوليد، كنية أبو الوليد، ويقول إلى هرقل عظيم الروم فيناديه بالتعظيم. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, то есть именно обращаясь к кафирами, использовал самые такие мягкие слова, то есть строил свои взаимоотношения именно хорошими методами, именно мягко, именно с намерением дa'вы, и обращался к кафирам именно с хорошими словами. قال الله سبحانه وتعالى لموسى عليه السلام فقولا له، يعني فرعون، فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. И Аллах Субхану ва Тааля приводит аят от Аллаха Субхану ва Тааля, что Аллах Субхану ва Тааля обращается к Мусе алейхиссалям и говорит: «Факуля», то есть вы оба скажите фараону слово мягкое. То есть вы сейчас идете к фараону, но скажите слово мягкое. Возможно, он получит напоминание, то есть напоминание этого. الناس هنا ليسوا أشد من فرعون. И люди здесь, они не сильнее, то есть, чем фараон. То есть люди в Европе, они не хуже, чем фараон сам по себе. ونحن لسنا أتقى من موسى. И мы не более богобоязненны, чем Муса, алейхиссалам. فإن كان جاز لموسى عليه السلام أن يقول هذا لفرعون فهو يجوز لنا أن نقوله لمن كان ابن فرعون. Если Мусе это было как бы разрешено, и Аллах Субхану ва Тааля дозволил ему, то, конечно, соответственно, мы также можем поступить следующим образом. الابتسام والإهداء لا يكون من باب النفاق، بس يكون من باب مثل جميل. جميل. حتى يعني. То есть что улыбка как бы не должна быть, как бы это не считается. Это вопрос у тебя был, да? لا كلام جيد، يعني هو يقول الشيخ لا يكون من باب النفاق ولا يكون هذه الهدايا والابتسام، هذا واضح، يعني لابد الشرط يكون هو من باب الدعوة لإرادة جذبه إلى الإنسان. أي نية أخرى تفسد هذه. Алхамдулилlah, это надо обязательно заметить, братья мои, что твоя улыбка не должна быть лицемерной. То есть, если бы как бы, если твоя улыбка перед кафиром или взаимоотношения с кафиром, если преследуются какие-то другие цели помимо призыва, то, конечно, это все испорчено. السائل الكريم يسأل مثلا يعني التعاون بين الأقرباء. مثلا هو اكتشف عنده بدعة وحاول أن ينصحه ويرشده ولكن تعاند ولم يقبل النصيحة. ما هي العلاقة يعني задал вопрос, я говорю, например, что касается среди родственников, взаимоотношения с родственниками, если, например, ты обнаружил у него беда, ты попытался ему это разъяснить, он это не принял, да, нужно ли бойкотировать его, конфликтовать с ним, например, да, каково отношение должно быть. И вопрос как бы проявления враждебности с мин ахль бида, это обычно мин руаса аль бида, то есть те, кто главенствует, то есть нововведенцы, которые укрепились, и те, кто призывает. А что касается родственников, то ты не прекращай свой да'ват и продолжай наставлять его. Кроме родственников, просто на самом деле. Биваться, да, хочешь. بل هجره
И разрыв отношений Яцер, то, что я задал, должен ли он разрывать между ним отношения, он сказал, что касается разрыва отношений, то это только на самом последнем месте, то есть как бы нельзя как бы проявлять поспешность в этом вопросе. بل أحيانا الهجر شيخ يؤدي إلى فساد أعظم يعني وجوده قريبا منه ويدعوه في كل فترة وفترة يجعل هناك فيه جسر وتواصل لكن هجره قد يزداد للآخر لأنه ما يجد أحد ينصحه. Вот видишь, машалла, очень назидание очень сильно, потому что вот разрыв отношений, отталкивать его от себя, да, и так далее, то есть это может наоборот негативно повлиять на него, потому что он останется один и так далее. Да. А если ты будешь постоянно как бы поддерживать с ним отношения и призывать его к истине, то это отразится на него благоприятно, иншаллах. То есть оставлять человека это наоборот минус. Надо продолжать, иншаллах. должным образом. Меру своей возможности переборешь. Ну, меру своих сил, Аллах тебе, иститая, это значит, сделай максимально, что ты можешь, но если это вот это действие сверх твоих возможностей, то есть Аллах Субхану ва Тааля тебя за это не взыскает. То есть как бы делай то, что тебе под силу. بدأ دوتش خود يبدو خطر دات بدأ دوتش شرك داشبوات سمعت شرك داشبولا ح كنت مخرجات مش عشان دعوة الدنيا حق تعودوش تاتسه أو لا تيحشولا شيخ الآن الأخ الكريم يسأل بخصوص الشخص الذي يقوم بشركيات. نحن تكلمنا بخصوص البدع والآن يسأل بخصوص الشركيات. مثلا أيضا قام بالنصح وبالإرشاد، حاول أن يدعوه إلى الحق ولكن تعاند ولم يقبل. يعني ما هو التعامل معه؟ يعني إن كان مشركا، إن كان يرتكب شركا أكبر يعني هو نفس الجواب يعني من يرتكب شركا أكبر هو في نظري أنا شرك أكبر، لكن بالنسبة له هو يظن هذه قربة يتعبد بها لله ويتقرب بها. هو لو يعلم أنها شرك يمكن ما عملها. فموضوع النصح يا إخواني لا يختلف بين المسلم حتى الكافر. يعني لا يختلف عن المشرك عن الكافر عن المبتدع. نحن هؤلاء كلهم يحتاجون إلى الدعوة والتواصل والاستمرار وعدم الانقطاع. Шейх говорит, что касается твоего вопроса, то нет разницы никакой. То есть он отвечает то же самое. То, что он делает ширк, ты считаешь это ширком, правильно? А он это не считает ширком. Он считает, что действие, которое он совершает, это приближает его к чему? И его приближает к Аллаху Субхану Тааля. Поэтому здесь необходимо, без разницы, мушрика ты будешь наставлять, или кафира, или мубтадиа, то есть дверь да'ва, то есть наставление, оно должно быть постоянно открытым, то есть наставление. То есть ответ тот же самый, что и был ранее. هي مشكلات النادو يعني صحيحة مع النادو ثم فايدة ساعة لو إحياها الناس حيروه شو كمان مثلا الدين خير شواسي وينتخي يقدر نكشلي ينتخي. الأخ يسأل مثلا هو يعني استفاد يعني أخذ الفائدة من استماع المحاضرة يعني ثم هل يحق له أن ينقل هذه المحاضرة لجاره أو لقريبه يعني طبعا هذا مطلوب بالعكس هذا يثاب عليه الإنسان. يقول النبي عليه الصلاة والسلام نظر الله امرأ سمع مقالتي فأداها كما سمعها فرب مبلغ أوعى من سامع. يعني فالنبي صلى الله عليه وسلم يدعو لمن يبلغ كلامه لكن يقول كما سمعها فأساها كما سمعها. فرب مبلغ قد يكون هذا الأخ الذي يبلغ أوعى وأفهم من حتى نفس الناقل. فهذا مطلوب. Наоборот, шейх говорит, что это требуется, то есть данное действие, оно требуется, и привел хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям, то есть общий, сейчас я дословно не смогу его перевести, но общий смысл этого хадиса, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, делает дуа для тех людей, которые передают знания, как они есть. Ну, нужно передавать так, как они есть, то есть слово в слово, не так, там, знаешь,
نحن الشيخ كما تفضلت يعني أشرت بأن من قراءة حرف من القرآن يثاب ب10 أمثال يعني ولكن إن كانت عندك نية يعني نية صالحة هل يعني تزداد الحسنات من قراءة حرف من القرآن؟ صحيح، هو سؤال جيد حقيقة. جاء في الحديث في الصحيحين يقول النبي عليه الصلاة والسلام إن الله يجزي بالحسنة 10 أمثالها إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة. فلما يأتي حديث أن الحسنة 10 أمثالها يعني على الأقل، لكن أحيانا قد يكون يخالطها من صدق النية، من صلاح القلب، من التقوى ما يزيدها بضعفها. أحيانا تكون مثلا في رمضان أوقات فاضلة، أحيانا تكون في أماكن فاضلة مثل مكة، فهي إذا شاركها أمور أخرى خارجية، زمان فاضل، مكان فاضل، حالة фаضила, تزداد بها. Alhamdulillah, брат вот задал очень прекрасный вопрос, то, алхамдулилlah, и несомненно, и привел хадис пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, что 10 вознаграждений это самых минимальных. То есть они, несомненно, увеличиваются в зависимости от твоего положения. Например, ты изучаешь, например, читаешь Коран в месяц Рамадан, например, ты находишься в Мекке, например, да? Особое место в Мекке, например, да? В зависимости от твоего намерения и твоего поклонения. То есть однозначно, то есть если вкратце резюмировать ответ шейха, то однозначно аджры увеличиваются. Да, он сказал, что хадис, он привел хадис, что вознаграждение увеличивается с 10 до 70, до 700 и больше. حقيقة حاجة любой عمل, потому что 10 это самое минимально. مثلا القرآن دي شو إذا правил швырят يشديش что она ее правил что она возможно штицун возможно она правил что она إيش تعديش ميك شوية الأخ يسأل يطرح سؤالا مثلا يقرأ القرآن ولكن لا يلتزم التجويد يعني القرآن ولكن له إمكانية أن يتعلم القواعد والتجويد ولكن لا يتعلمها ولكن هل عليه شيء يعني؟ طبعا هو تعلم التجويد على الراجح أنه مستحب وليس واجب وقد أثنى النبي صلى الله عليه وسلم على الذي يقرأ القرآن وهو يتتعتع فيه. يتتعتع يعني хотелось бы по случаю сказать и говорить, что читать Коран с таджвидом не является как бы обязательным, но является желательным. И она привел хадис про то, что посланник Аллаха саллаллаху похвалил человека, который читал Коран. заикаться даже, да, так вот услышал. طبعا هذا جمهور العلماء يرون أن التجويد مستحب، لكن أهل التجويد وأهل القراءات يشددون. И шейх говорит, что джумхур уляма, то есть ученые, они считают, что обучаться таджвиду является желательным, но специалисты по таджвиду, они ужесточают. То есть нужно знать таджвид. هذا الإمام الجزري هذا شيخ القراء. Да, вот этот шейх Джазари, шейх чтецов Корана, он известный Джазари. يقول والأخذ بالتجويد حتم لازم من لم يجود القرآن آثم. سبحان الله، عيد مرة أخرى هذا الشعر جميل جدا. طبعا مثل الجزرية في التجويد مشهور. يقول والأخذ بالتجويد حتم لازم. То есть брать таджвид является как бы несомненно обязательным. من لم يجود القرآن آثم. И тот, кто не читает Коран с таджвидом, тот совершает грех. والصحيح أنه مستحب الصحيح. Но самое правильное мнение то, что это является желательным, а не обязательным. Это самое верное мнение, самое достоверное мнение. لأن الحديث نص يقرأ القرآن وهو يتتعتع فيه. То есть почему? Потому что хадис вот этот, который пришел, он очевидно хадис, где было сказано, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи ва саллям хвалил кого? Тот, кто заикается при чтении Корана, то есть и ему будет как бы два вознаграждения.